My country people, God bless all of una wey come my event wey I do for Barcelona, Spain. I really appreciate all of una. God go bless all of una. So the reason why I come outside so na because of Destiny Bagua and Esther. So I book Esther for show. I no book Destiny. Na Destiny Bagua na spoil my event. As I dey talk to una so, I no get money wey I take do that event. So and Destiny still threaten my life. My life dey Destiny hand o. He say he write me before he block me for WhatsApp. Say he say me, we go see for Nigeria. No be only that one. Even before the party stop, the party wey I do, he still tell me say he go deal with me, deal with my family. So na im make me come outside. So my country people, make una help me ask Destiny Bagua. Say if anything happen to me, I dey hand. If anything happen to my family, dem dey Destiny Bagua hand. If I hear any fame against my family, Destiny Bagua, e go dey. Na that time you go know say no be that audio money wey you dey show for social media. People dey wey get money, but dem no dey show their self. Na that time we go know. You know say na small, you dey look me say I small, but you no know wetin I fit do. So my country people, I just say make I tell una wetin dey happen. I pay Esther for show. He say okay, make I give am. I book Esther. He say make I, agreement was 2,000 euro. I say no problem. Come play the show. Okay, Esther don come from Nigeria now. He don dey France. He say I go buy ticket for her. Now that's okay. Send me the name. Make I take buy your ticket. Esther say the flight wey I must use. Say I must use, dem must use France airline. Make una see the plan wey dem plan o, just to come destroy my money. I say, ah, France airline ah, no, no. As far as you don dey Europe, you fit use another airline take come. He say no, dem must use France airline. And me no get choice because the 1 week to my show, when I check France airline, it's 600 euro from France to Spain o, 600 euro. Make una dey hear me, my people. Make una dey see wetin human being dey do to a fellow human being. You understand? So then I decided to say okay, I send 400 euro to Destiny Bagua. Say make the computer me see try, because normal level, if I say I wan buy ticket for Esther, e no suppose to reach like that. Because na Esther me need, no be Bagua. But last year, na Bagua dey tell me say he must follow am come. Fine. I come say okay, follow am come. I send the ticket give them. So I go rent apartment. While I rent apartment, I come say okay, if they still come, they go see where they maybe they wan eat African food, they go free free do anything wey they wan do. Now before I rent the apartment, I send the video to Destiny Bagua say, see o, you like this thing? He watch the video, he say e dey okay. That's okay. Now I come rest for inside. I book the apartment. So when I book the apartment, when they come down, me no even know say Destiny Bagua join some issue. I no wan put mouth. You understand? So I no know. Because they say wetin person no belong to, person no go know. So now I say, as a Destiny Bagua come from airport, na Destiny Bagua start to dey spoil my party, because many people no come, because when they see the way Destiny Bagua come take dey do many many things for up and everything, na many many people no come that party. That is number one o. When they reach the apartment, I use 250 euro just for cooking and different type of food. People come, get them, we do welcome party for them. I welcome Esther because Esther na person wey I love because the way she take dey sing. So I do welcome party o. After everything and everything, no be drink wey boys drink for my neck. Na inside my house, na the party, inside the apartment, na the party for start. Before me know, na Destiny say he no go sleep the apartment. Say baba, baba, we must go rent hotel. Na I come say carry Destiny comot, go rent hotel for them. 280 euros. God in heaven go bear my witness. Make una dey see money wey I dey waste o. Apartment money was 300 euro. Ticket was six, but I said 400 plus 2,000 euro wey I give Esther. Make una dey watch o. You understand? Then they come go hotel. When they go hotel, the next, the party come the next day, the next day abi the next 2 days come be the party. Then when party don dey go on, people don dey drink. I come send message to them say make dem go bring Destiny come. Destiny say he no go come until I complete the agreement money. That's okay, no problem. Then I come run round all the money wey I don sell for inside the bar and everything. I come carry the whole money. I enter car. I go meet Destiny Bagua. We do calculation. Because I first said 200 euro give am for Nigeria. We do calculation, everything, 2,000, the calculation, everything correct. I give am for hand, gba. Then Destiny Bagua enter motor, he and Esther. As they enter motor, they come my party. When they come, Then we still dey do am. Because okay, after dem don perform finish, then DJ go still get small chance take play. Na dem take come o. As dem just take come, before dem come, Destiny don first tell me say, as dem just say dem no fit use live band o. No, na that live band, I rent am 600 euro. That was the agreement, say na live band that Esther go play. So even when Esther dey do rehearsal with all those people, e voice don dew. I look am say no fit even play that live band. Me even come dey regret say money wey I take carry this live band, this one don still waste. I say, oh God, wetin I come still put my hand? Person dey do event, make person still chop. All these people just dey waste my money, just dey useless my money, my added money. You understand? I no see, I say, okay, but so far make dem just play, even though say me no even gain again, make dem play, make dem carry their wahala go. Na so, yeah, make una use DJ. Now dem come use DJ o. Okay, dem still dey use DJ now. Destiny now come go collabo with one woman wey dey our city. That one na woman wey I dey respect. Come collabo with the woman, say make e hold the spraying money, make e no give the spraying money to anybody. Party wey Destiny no know how dem take organize. If I talk, dem say, no, I must talk, because this life, if you no talk, people no go know wetin dey happen. 'Cause many people now dey blow rumors up and down, say I dey lie against Destiny. If I lie against Destiny, make Destiny come outside. If I lie against Destiny, make God judge me and Destiny. You understand? So na so Destiny take tell the woman o. Na the woman come go dey pack the money. As me dey video before, I come see the way the woman take dey pack. Ah, I say, my party, who Destiny be wey I come dey see dey fear? But party wey I don spend almost 5,000 euro for, na I come leave the video. Na I come go meet the woman, dey help her dey pack am. When e don full, na I come carry the bag. As I carry the bag, the woman dey phone me, Joanna. I say, no, who invite you come here? He say, na me. I say, mama, abeg, give me this bag. This party na my own. Na me invite everybody wey dey here. No be Ebagwa. Ebagwa no get right to tell any fucking person make dem go dey pack money for my party. Na I come pack all the money, put for inside the sack. As I dey carry the money dey go, Ebagwa run follow me. He say, no, no, no. Say this money, 50-50. I come still calm down follow am because he na still man wey be say I still dey respect. No be say he too senior me. If he too senior me, he no reach to born me. You understand? So if he too senior me, maybe 15 years or 10 years, he no reach to born me. Me no still be small pikin again, 'cause I get small body. Na 'cause I, Baba, no, make you calm down first. Let party finish. If party finish, yeah, if mama pray finish, me go still use my mind find out something. Make you no your work, make you relax, no come spoil my party. You wan spoil my party, make you relax. He come still dress for me. I come carry the money, I give person for counter, person wey dey help me dey sell a drink. Say, help me hold this money o. As I give am, make help me hold am. I come back, I come still pick another one again. When I don still pick that one finish, I still carry am go give, I wan still carry am go give that woman. Na so one guy take draw me come outside. Say, why me go dey talk to Destiny Ebagwa anyhow, their chairman? Before me know, that one don use slap follow me for outside. Po, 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 po. No be one, no be two, no be three. Ah, na I run enter inside hall. I come go drop the money for, I wan go drop the money. One man wey still dey my city, one elderly man, see the way dem take dey oppress me. That one come say, okay, make me give am the bag, make he hold am. That one come hold the money, put am for near him wife. He say make him wife dey look after the money. So me no go answer that one wey slap me, 'cause I no wan let party spoil. Normal level say, if no be say na my party, say person come slap me. Hey, be who you be. Your intestine go come outside. You understand? People wey no dey talk, dey danger. Intestine no come outside, una know say my name no be Agunyan. Then I come move. I come sofri arrange, 'cause na my party. Na I come sofri comot, come dey cry, dey tear my tears. As I comot now, before me still dey come back again, I see say the same guy wey slap me just run enter inside, just carry the bag of money, he wan just hand over to Destiny. And the only thing for me to defend that money na for me to make violence. Na there I collect bottle. When dem see say I burst am, na Destiny Ebagwa run. Na the guy take run. He say he get mind, he for wait. If intestine be no come outside, dem for no call me Agunyan. I for chook am, put am for him belle, twist am, twist am, twist am, twist am, twist am. Hear me go die. Then I go jail. I go relax for jail. Jail na school, na normal. Highest thing, dem say 10 years. 10 years, I will spend am, come outside. Highest 10 or 15 years, I will chook am, I will dey trust am. Na that time he go go investigate me. Na that time he himself come know say that thing wey he belong to, people dem wey still belong, but dem no dey show their self. You understand? So na me come take lock up, he come run. 'Cause the way I dey turn now, na wetin dem do me dey make me dey vex. So before me know, na my party don spoil. Fire don full everywhere. People, police na even come chase most of them. My party don spoil. I no fit even sell drink again. Drink, I come carry come house. Even people wey be even hold better money wey dem wan spray give Esther, dem no come fit spray again. All my people now wey I invite now, dem use all dem now dey vex for me. So na make me come outside say make una abeg. I no know wetin I do Destiny Bagua. Person wey call person say come follow me chop, na bad person? I call, as Esther dey come Europe tour, I no book am. How people wan take feel am? Even the same people wey dey dey against me now, but una dey snap picture, all of una get glory. Una, all of una dey happy, una get glory. All which me no spend, I no carry am come. Una go get that glory, say una wan come dey use am dey snap picture. Make una consider. Time don reach when be say we need to wake up o. Make we come outside, make we talk to that Destiny Bagua. Make e calm down. Any other show when Esther dey go, make e no go dey behave like that. E get stage wey man go reach, man go dey use brain. Money, money, money no be everything. Person like that fit keep person take do ritual. Person wey just value money, and people wey no even know how the matter dey go, una just put am for head. Make una no go dey collect bullet because of say person dey pump una for back o, do this thing, do this thing o. Make una dey use una brain, make una no let person dey push una. Understand so? So my people, no be say I just come outside, make I come talk wetin dey my mind. So Destiny Bagua, my life dey hand. If anything happen to me, this video, make una save am, make una help me ask Destiny and Esther. Plus all those people wey Destiny don carry my matter go give, make una help me ask all of them o, because I no get wetin I do Destiny. I carry am for show, I pay am im money, so e no get right to wan still carry the small one wey me wan still take cover myself. E no get the right. So my people, God bless all of una. So my Barcelona people, God go bless all of una. I love all of una. All those of una wey carry injury, wey injure because of me, make una no vex. The thing touch me. Make una no vex. God go bless all of una. Abeg, make una forgive me. Anything wey I do, make una forgive. If na because I know say na because of me, say I wish I no invite una come that party, una no get injury. I no know say na so Destiny be. I wish I know say na so Destiny be, I no go carry am for show. So na so I talk am reach.